Good morning, good afternoon, good evening, bienvenidos, depende de la hora en que veas este video. Bienvenidos a la primera clase virtual de inglés. Soy la profesora Wendy Martínez y vamos a empezar con un tema llamado Simple Past Tense, pasado, el tiempo del pasado simple. El pasado simple divide a los verbos en regulares e irregulares. Los verbos regulares son aquellos verbos que siguen una regla para formarse, mientras que los irregulares son unos verbos que no siguen ninguna regla y por lo tanto hay una larga lista de esos verbos que hay que memorizarse. La lista les voy a hacer alcanzar la otra semana, pero ahora nos vamos a concentrar en los verbos regulares, en los verbos que utilizan o que siguen una regla, y por lo tanto vamos a aprender las reglas. ¿Ok? Rules, reglas. Entonces, ¿ya? La regla principal es agregar ed a la raíz del verbo. Agrega ed, add ed to the regular verb. Agrega ed al verbo regular. Example, look, que significa mirar, ¿no? Está en su raíz, la raíz de look, y le vamos a agregar ed, y ya se formó su pasado simple. Look, looked. Ay, no. No. Qué lata no saber También tenemos el verbo watch, otro ejemplo, watch, ¿ya? El verbo mirar, observar también, es otra manera de decir mirar, ¿ya? Y este verbo también le agregamos ed, la regla, watched. Y tenemos el pasado, ¿no? Miró, aquí sería mirar, aquí sería miró, miraron, ¿ya? Some verbs you need to change a bit. Entonces acá nos advierte, algunos verbos necesitas cambiarlos un poquito. Entonces, esta regla tiene pequeñas variaciones en algunos verbos. Aquí viene. Bien, aquí tenemos el cuadrito, dice verb ending in, verbo terminado en, y vamos a ver, depende de en qué termina el verbo, ¿no? Porque recuerden que es la terminación que va a entrar en contacto con el ed, ¿no? Si termina en e, ya no seguimos la regla de agregar ed, porque como tiene la e, ya no la repetimos, simplemente agregamos d. Only add d, solo agrega la d. Por ejemplo, live termina en e, por lo tanto solo le agrego la d, ¿ya? Para formar este verbo. Si siguiéramos a pie juntillas la primera regla, aquí habrían dos e, ¿no es cierto? Y la pronunciación cambiaría también. Normalmente se pronuncia como una i cuando tienes dos e, ¿ok? Luego tenemos otro ejemplo, date, dated, date, dated, ¿sí? Igual, termina en e, entonces solamente agrego la d. Consonant plus y, consonante más y, cambiar la y a i latina y agregar ed. ¿Cómo funciona esto? Carry, por ejemplo, es un verbo que significa llevar, cargar. Ahora, carry termina en una y, pero delante tiene una consonante, no vocal, sino consonante. Entonces, cuando tiene eso, lo que voy a hacer es cambiar primero la y por
y latina y le agrego la ed. ¿Sí? Otra palabra, cry, que significa llorar, también termina en y y tiene la r, ¿no? Que es una consonante adelante. Entonces cambio la y por i latina y le agrego la ed. Ahora tenemos otra consideración más a la hora de formar nuestro pasado simple. One vowel plus one consonant. Una vocal más una consonante. Double consonant and not ed. Dobla la consonante y agrega ed. Si termina en consonante, en una consonante, pero delante hay una vocal, por ejemplo acá la vocal es O, puede ser I, A, ¿no es cierto? Entonces lo que se va a hacer, esta consonante final se duplica y luego recién agregas la ed. En este caso tenemos stop, que es el verbo parar, detenerse. Muy bien. Entonces ya vimos las reglas. Ahora vamos a ver unos ejemplos del pasado simple irregular, del cual, como les vuelvo a repetir, la próxima semana yo les voy a hacer llegar una lista, porque es una lista larga que hay que aprenderse, que hay que practicarla, ¿ya? Pero vamos trabajando con este pequeño grupito de acá para que tengan una idea. El verbo irregular, por ejemplo, begin, que significa iniciar, en el pasado simple cambia began, ¿no? Si este verbo siguiera la regla, nosotros escribiríamos beginned, ¿no es cierto? Pero no es un verbo regular y se escribe de esta manera caprichosa. ¿Ya? Cambia un poco, ¿no? En algunos casos cambia bastante. Veamos otra. Begin, si no lo dije, es comenzar, iniciar. Break, que significa romper, ¿no? Romper. Break, su pasado simple es broke. Si hubiese sido regular, tendríamos la palabra break it, ¿no? Bueno, es un regular, no se agregue de. Luego tenemos come, que es venir, ¿sí? Y la pronunciación y la escritura es came, ¿sí? Came, del pasado simple. Como ven, no llevan ed. Luego tenemos drink, beber, tomar, ¿no? Y su pasado simple, drunk, drunk. Luego tenemos fall, que significa caer, en verbo, porque ustedes recordarán que en sustantivo fall es otoño, ¿verdad? Entonces fall en verbo es caer, caída, y su pasado es fell, fell. Luego tenemos forget, forget, que significa olvidar, su pasado irregular es forgot, forgot. Tenemos get, que significa conseguir, obtener, y su pasado es got. Tenemos speak, hablar, ¿no es cierto? Y su pasado es spoke, spoke. Ok. Muy bien. Entonces hemos terminado con esta lista.